ketika Habib Jafar dan Salma roasting anak. Lu melihat dia masuk surga kelak dan lu masuk neraka. Wah, kayak Iya kan? Iya kan? Anda sekarang di bawah ya. Iya. Rasakan panasnya. Iya. Siap. Hai Onat, Sebut nama. kan saya sudah bilang. Iya, Bib ya. Kenapa? Iya Tapi Onat gini, masuk neraka. Enggak, Bib. Enggak, maksudnya tuh kayak beberapa. Makasih, Salma sih. Bib, kita satu saudara loh. Iya. Kita semua saudara. Kelihatan Bibi. Siapa yang bukan saudara seagama, saudara dalam kemanusiaan. Betul. Gini dulu, baru gini. Iya. Daripada begini, gini aja deh.